Wel, mae os ydych fan yr Alban yn dra wahanol I Gymru, a er enghraifft mae yn y byd cyfryngau er enghraifft mae gyda nhw llawer o bethau Albanaidd fel petai, a felly mae'n ffer mwy ymwybodol o pethau fel, a mae nhw'n cael eu negeseuon Albanaidd, fe llawer cryfach, na dyn ni'n cael negeseuon fyny yma partiau Cymru. Felly mae'n gwahanol, a'n serch hynny, dros y blynyddoedd, dyn ni wedi ysbrydoli'n gilydd, fi'n gwybod, a dyn ni'n cydweithio'n agos iawn yn y Senedd, er enghraifft yn Llundain, dwi'n mynd I fod yn cyfarfod i'r SNP fyna. Byddwn ni fel rhan o'r gwaith yma'n mynd lan I gared I ni drafod y pethau yma gyda'n cyfeillio yn yr SNP.